Achu. Achu. Noko dongama? Hawe noko dongaba. Oh. Achu. Angade bijoni do·baten angade cha·gija dongi angade. Okkria cha·gusako angade soju dakna man·jangjok achu. Oh, nasta cha·na i·bama inaba? Oh, nasta cha·nani i·bama angade. Tele chu tisa lama nok mo ringbo·gon? Na angade chukode ringjano. Te? Anga okkriana angade i·ba, anga mi okkria cha·na. Achu. Oh, ije ije mandir a·bangjok, nokni mandir i·bangjok na. Sengbok sia. Manti cha·no. Mantide cha·non ba. Tele cha·bo. Ayo, mantide. Matchu kia dia de. Na·a manti on·gobade. Namkalamo. Asolo naman. Cha·e nibo. Isto de toa nange achuni mantide. Tojano mane moko gangani. Ayo, iko sa taria? Nang·ni ambi. Ambi. Nang·ni ambi, eola, eola, eola. Oh, eola. Acha. Naman baya. Toba tobi biania. Achu! Chi dongama? Hawe dongaba. A·bok son kubu. Mo chiko ringna am·enga, gipokko na gisimko? Angade chiko ringna am·enga, gipok gisimko angade hamja. Chiko ringna am·enga. Chikode ringna am·amung, glass-an dongja nang·naba chi on·ani. Aya, na·songni glass-ba na·song ringgipa cha·kuan dongja. Ehe, achu polythene-o ra·bae on·o ong·oma? Ha, ong·no? Ha? Anga chiko ringna sikenga. Oh. Acha, thik ase, tale sengsoba chi ra·bangjok.